O le vaega e mafai ona ou toe asiasi laitiiti lava i ai, o lea e talanoaina le tatou tupe, ua ou vaai atu ua agalela, ou te le iloa po o se tala ua sese a Fonotoe po o se tala ua sese faapea mai faapea le manatu o lea e fai le Supplementary Budget. E leai ni Supplementary Budget o faiga o lea e talanoaina le paketi o le 2026/2027. Mo mea na o le Supplementary Budget po o paketi faaopoopo, e faaopoopo ona ua amata ona toe manaomia e le Malo se faigatupe. O lea la e talanoaina le tupe lea, lea na faasoasoa, lea ua sau mai le Malo fai mai, okay, e piliona, 1 piliona, ia pe piliona 130 miliona ia le tupe lea o le a fai ai le faasoa a le Malo i le tausaga lenei 2026, 2027. O le tatou tamaoaiga, le tupe tamaoaiga la e taatia, 3 miliona 600, 3 piliona 600 miliona. Luga laitiiti lava, toeitiiti lava 2%, 1.8% la ua i luga ai, lona uiga ua sili atu i lo le tausaga lea na tea nei. O se tasi o, ua ala ona ou tau fai atu le vaega lea, leaga na i ai le saunoaga a Wayne Leatinuu na fai faapea, ua toeitiiti bankrupt le Malo. A o lea e sau le molimau a le Malo ma latou faamaumauga, o lo o matua lelei lava ma alualu i luga ia tupe maua a le Malo. E tasi le vaega lea ou te fia avatua foi i i, leaga na ou vaai i le saunoaga a Tuilaepa, o lo o faailoa mai ai, aemaise foi nisi o saunoaga sa ou tilotilo i luga o le social media, o lo o faapea mai e leai se aoga ma e le o tele se tupe a tatou e fesoasoani atu ai i totonu o le faigamalo a Samoa. O le 2004, 2005 o le tausaga lea na tea nei, $906 miliona tala tupe na maua atu ia tatou nei i fafo. 906 miliona tala tupe alu atu i fafo. O tupe ia, o lea e nonofo i nuu ia e avatu ai tupe. O lona uiga, o se tupe foi lele la ua mautinoa la ua maua e le Malo, a ua fia maua mai ni oka po o a ni mea e fai, o la ua taatia. A o tupe na o lea e avatu i fafo, le telega o le tupe. Aua foi e le lafoa tatou tupe Niu Sila po o ni tupe Amerika i Samoa, e tuu i inei i Niu Sila le tupe ae tala i Samoa le tupe. O lona uiga lea, o tupe na a le Malo o lea e i inei i Niu Sila, la e i Amerika, la e i Ausetalia, po o fea lava e avatu ai, lea e maua ai le $906 miliona. O le tausaga lenei, e 9 masina, ua 700 miliona. O lona uiga o le isi 3 masina e sau ai nei le tala, se i vaai pe mata e sili atu i lo le 906 miliona, ia pe le ausia foi. Ae foliga mai toe 200 miliona le tupe lea ona ausia laia o le tupe o le tausaga i tua atu. Ae o lea ua taatia foi lena tupe tele lava, ia o le masina lea o Iuni, se tasi lena masina e ese le tamaoaiga ma mea na tutupu mai ai. O lona uiga, le iloa pe uma atu Iuni ua maua uma e Iuni le tupe lea, ua ova atu i lo le tupe lea a tatou lea e lafo i Samoa. O le a foi nei o le isi vaega ou te fia talanoa i ai, o mea nei o le tatou tiute lea, tiute lea a le Malo lea e tele ina maua ai foi tupe a le Malo i le custom. O lea e foliga mai e le o agai le Malo e sii i luga ni tiute. O lea foi ua saunoa le Minisita, saunoa le Palemia, e le siia se tatou tupe. Ae foliga mai o lo o i ai le fuafuaga a le Malo e faateleina le tupe e maua i totonu o le tiute. E faafefea ona maua? Na saunoa lelei lava le Palemia i le tele, le tele o le tupe o lo o faaletonu i totonu o le tiute, talu ai le piopio, le piopio o le tiuteina o oloa e avatu i fafo. Fai pepelo ia invoice. Mataulia foi le mea lenei o le invoice, ia po o le pili foi lele e avatu ai le tau o au oloa ia ua avatu. A faapea o le tau o le, a faapea o le tau o le oloa lea e avatu tuufaatasi le container e a foi nei e 500, e 300,000 le tau o le container atoa i le anoano o le oloa la e avatu ai. Foliga mai i le saunoaga a le Palemia ma o se mea ua leva ona fai, e 300,000 le tau o le container, ae avatu lona tau e 100,000. A, o tau maua mai. A ua fia container, a tatou tilotilo i ia ko ia container moa po o isi mea faapena aua o lea ua fai atu mai toeitiiti lava 800 container moa e mafai ona tatou faaaogaina. O lona uiga o le matua tele o le container ma le oloa e alu atu i fafo. Ae o lea e oti lava le Malo i mea ia o invoice pepelo e fua i ai le GST, fua i ai tupe maua a le Malo. Lea la ua saunoa le Palemia, a faapea e agai le faigamalo aemaise le Minisita o Tiute ma le tatou ma le tatou Tiute ina ia siaki faalelei tatou invoices nei, siaki faalelei tau o oloa nei, ma cross check mai fafo i wholesalers i fafo le tau sao o oloa, tau o taavale, aemaise o taavale, a, tasi lena mea o taavale lea e lau atu nei, ua tumu Samoa i fale taavale. Ae ou te fai atu o le tau o taavale toeitiiti taugata atu loa i inei i Niu Sila tau o isi taavale, po ua tutusa lava. A o taavale nei, o la e aumai sao i le mea e aumai ai taavale i Iapani, Singapore, Korea, mea ia e aumai ai taavale ia. Ke tou te iloa tau o taavale ia i mea na? Tou te iloa, $3,000, 4,000 taavale, 4, $4,000. Leaga na oo i le aumaiga o taavale i inei i Niu Sila. E le ni au taavale, ae na involve i le faiga o taavale a nisi o latou mai mai Hawaii. Sa latou aumaia taavale i inei i Niu Sila na involve ai la le faiga o mea ia. Ae aumai taavale na faatau, 12,000, 15,000. Ae na o le 3,000, 4,000 na aumai i Korea, aumai i Singapore, aumai i Iapani. O lea la e taatele tele i Samoa. O mea ia e tatau ona silasila i ai le tatou faigamalo. Taavale ia e lau atu nei, taavale ia e lau atu nei. Afai e 3,000 le tau o le taavale, e le tatau ona oo ni tau taavale i luga i le 20,000, 40,000, 50,000, 60,000 le tau o taavale. O le matua gaoi lava o tau o nei mea e fai i Samoa, lea la e tau faasaoa ai la le Palemia i i. Ou te tau faasaoa ai le Palemia i i, aua e tatau, e le tatau ona oo i se 40,000 ma ni 60,000 ni tau o taavale, taavale normal, average i Samoa. Vagana ua avatu ni taavale tetele four wheel ma mea faapena, ia e ese la mea na, a o taavale normal ia ou te talanoa i ai. Lea ou te vaai taatele i Samoa, vans, mea faapena. O lea la ua atagia mai i le saunoaga a le tatou Palemia, tele lava le galuega o nisi o tupe maua mai le tatou Matagaluega lenei o Tiute. O lea ua vaai atu nei i le tatou tax, aua leaga tasi lena mea o lea e sau nei i i, na faitioina le tatou faigamalo i mea nei o tax ua fai mai ua tatau ona faapau tax. O lea ua vaai atu ua tuu mai i lalo e le Matagaluega o Tupe Maua le tatou tax i le 23%, mai le 27 lea ua pau i lalo i le 23%. Manaia, ua tali ai foi la le manao o le itu lea e tagitagi mai ua maualuga tele le tatou tax. Fai mai e tatau ona aveese le tax o lea mea, aveese le tax o lea mea. Lea ua aveese ia tax, ua pau i lalo ia tatou tax mo lea foi vaega o lo o manaomia mai e le Itu Agai ma tau ia le itu, ia, o latou o lo o agaia le Malo. O se tasi o vaega o lea ua foliga mai o lea ua agai i ai le Malo, ua aveese tax, ua le tax ina ia kamupani foi nei e 20,000 ia latou tupe maua i le tausaga. O mea foi na e fai foi nei i Niu Sila. Ou te iloa po o le 20,000 foi po o le 40,000 ea i inei e le tax ina ia se kamupani pe lesitala ina se kamupani. Ae o vaega na o lea ua tatou tilotilo i ai. Ma o lea lava e malie lava i lau faalogo le tala a le Minisita o Tupe Maua, fai mai, oka le tele o le tatou tupe la e i ai, e le o faaaogaina a tupe na avatu e fesoasoani. O le mea foi lea na ou faalogo i le taimi muamua lava na o atu ai le FAST i totonu o le tatou faigamalo, fai mai e o atu, oka le tele o le tupe la e i ai, toe faafoi isi tupe. Aua foi leaga ai ua expire le taimi e tatau ona faaaoga ai. Faatoa ou vaai lava lea ia tatou e ese le poto e faaaoga tupe ae ae taatia tupe i tatou lima, tupe tetele, ae tatou te le iloa faaaoga. Ou te le iloa po o se poga a le Minisita, po o se poga a le Matagaluega, po o se poga a le Kapeneta, e ala ai ona le faaaoga tupe. Afai o ni tupe fesoasoani, faaaoga. A ua tuai ona faaaoga, fai ni komiti e o e faaaoga. Lea ou te vaai atu nei e tagi mai auala, tagi, ou te le iloa po i tupe nei po o le a le condition o nei tupe ua aumai. O le tele o tupe fai mai e le i faaaogaina, aids, foreign aids. Lona uiga e le o ni tupe loans, o tupe faamatuu atu mo le atinaeina o le tatou faigamalo. Tasi lenei mataupu e taua tele i lau faalogo i le tulai mai a le FAST. O le faigamalo a le HRPP, na agai i mea nei o infrastructure, ma foi nei o mea o building ma mea tetele. E mea tetele foi mea e manaia i le matamata ae lea na fai mai ai tupua e pe aumai na mea e ai. O ituaiga faigamalo eseese na lea e fai i so o se ituaiga atunuu lava. O le faigamalo e agai i mea na ma le faigamalo e o ma mea o social development. Economic development, social development, o social development, e agai le faigamalo i tagata. Ou te vaai atu la i le tatou faigamalo lenei a le FAST, e agai i le atinaeina o tagata. E i ai foi la le talitonuga a faapea e atinae tagata ma nuu ma alaalafaga ma itumalo, e toe manuia ai le, e toe manuia ai le faigamalo. Na saunoa i ai le Minisita o Tupe, lea ou te manatuaina le tala a le Minisita o Tupe lea, lea na tea atu i le Paeaiga lea na tea atu nei. Na i ai lava lana faatalanoaga na ou maitaua, o lea e tele le tupe a le Malo, e fia manao e faaaoga. O le a le theory po o le a le talitonuga i tua atu o le mea lena? Aua foi la a faaaoga tupe nei, atoaga le ia itumalo ma le nuu e faaaoga tupe poloketi, o le manuia foi lena o le Malo. Aua foi la o lea e taamilo le tupe i totonu o Samoa, e le pei o i inei i Niu Sila, faigaluega faigaluega ave tupe i Samoa. Ua ou vaai nei i Initia pe a oo nei i mea e tele tupe, o le tele o tupe ma Saina, e faigaluega faigaluega ave i Saina, ave i Initia, ave tatou i Samoa, ave i isi atunuu. Samoa, e le alu se tupe i fafo. E tele, ou te le iloa, ae vagana ai ni kamupani o la e totogi latou pili, ia a matua totogi pili o la e nofo le tupe i Samoa. Ae o le tele o le tupe o la e fealuai ai i totonu o Samoa ma taavili ai i totonu o Samoa ma faaaoga e Samoa ma toe maua ai tupe a Samoa. Ua ou faalogo atu i le tala a Tuilaepa lea na fai, fai mai, ia, o tupe a outou na e avatu i Samoa, o la e avatu e ave i le tou aiga, e leai se mea a le Malo o maua ai. O le tele ia o le mea a le Malo e maua ai. A foi la lea e tuu lau tupe i inei, e tago mai le Malo e faaaoga, a, pe a oo ina tele ia foreign reserves, ia po o tupe foi na lea e faaputa e le Malo i tagata ia e lafo tupe, tele ia o le aoga o tatou nei i fafo, fesoasoani i le Malo ma le latou atinaeina ma le tulaga o le tamaoaiga. Ae a faapea foi la e, a faapea foi la e tuu i se isi itu, o tupe ia e alu atu i totonu o Samoa, ia o la e fai faatau, teuteu lava e le bank faaaoga, faaaoga faaaoga leai se mea, ia toe tagi mai fafo. A o lea e fai mai e leai se aoga, a. Ia, ou te le iloa po o se tali faapolokiki a toeaiina po o se tali foi lele e tau ina pupugi ai ia ituaiga manatu faapenei ma aveese ai tatou manatu tatou te le aoga. A o la e aoga, o le a le aoga faafefea? O foreign aid ia e alu atu i fafo, o le a le mafua ona alu atu i fafo? E mafua ona alu atu i fafo o le tautua a Samoa o lea e nonofo i fafo. A. O tupe ia e maua atu i banks tetele ma organization tetele, o tupe la e donate e isi Malo tetele, fesoasoani ai i Malo atinae. O le vaivai lava la o tatou ia e aisi tupe ma faaaoga tupe na e faaaoga faapena aua leaga o tupe o la e avatu e faaaoga aua ia Malo laiti ma o tatou Samoa e atinae ai le Malo. Pau le mea a tatou o tatou tatou te aisi, aemaise lava ia malaga ia e o i fafo ia Minisita ma nisi foi o tatou taiulu o Matagaluega, ina ia mafai ona tatou ave se tupe o na vaega e mafai ai ona faaaoga ma maua se tatou ai mo Samoa. Ia, o vaega na o tupe maua. O lea ou te vaai atu ua tele o tatou kamupani i Samoa, aua tasi lena tupe maua lea e lisi nei, lea foi e tau puepue maua mai e le tatou Minisita o Tupe Maua, tele o tatou kamupani la e i Samoa, e tatau ona resitala ae le i resitala. I think po o le 2,000 ea, po o le 2,000 ea ia kamupani, na o le 160 ea kamupani la e resitala. O le tele ia o na mea, ia ou te pe 350 ea e resitala ai kamupani i lau matau atu i taimi ia ua tea nei. Ia o vaega na o tatou tupe maua ma tatou tupe faaalu, ia mai tala o le tatou paketi i lenei afiafi ma lenei aso.